Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ December pa 31 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43, ka naˉ 14 leh 19 hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, A sho-eˬ htaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ loˬ. Ngaˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Chi beuꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ leh, nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ te pawˍ leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ uiˍ tuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ lawn yawˇ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, shu haꞈ leh ha lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, shu nyi bawˬ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ chaꞈ naˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon naˍ hk'aˇ leh hpehꞈ bawˬ leh bon maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ ve hk'e le, awˬ bon daꞈ jaˇ leh G'uiˬsha bon g'a maˇ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˉ kaꞈ hpehꞈ taˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui nyi ma sha leh yuˬ tiˍ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. K'awꞈ dawˇ nawˇ guiˇ chehˇ leh nyi ma haˍ guiˇ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Peuˬ taˉ-oˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ hkui laꞈ haˉ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ-oˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ g'a yuˬ laˬ tuˬ, maˇ g'a pfuhˇ laˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi, k'awꞈ dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve aꞈ peuˬ k'o, a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve k'awꞈ hpfuhˆ nyi tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve, heh puiˉ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ lehˬ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Hpfuhˆ nyi ve k'oˆ ve chaw nyi ma haˍ leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, sheˉ lai ve leh maˇ taˍ ve htaꞈ pa taw hpfuhˆ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, maˇ daꞈ ve pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 15 leh 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ Lawˇtaˍ ve yehˬ hk'aw lo k'ai leh, venˇ chi hk'aw lo haˆ g'uiˇ tawˆ-e loˬ k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ tawˆ-e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˬ tawˆ-e leh, g'aˇ hteꞈ g'awˬ tawˆ-e leh, venˇ awˬ baˬ lo hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ g'awˬ tawˆ-e piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ shaˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ le, Nawˬ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi. Miˬ tawˍ kuiˬ lo kaꞈ taˇ jehˇ chehˇ. Hk'aw hk'oˆ lo g'uiˇ taˆ-e loˬ. Oˇ hk'e maˇ te k'o, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ g'awˬ tawˆ-e piˇ ve hk'aˇ suh Lawˇtaˍ yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ hk'e te g'uiˇ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ g'uiˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A yehˇ ju-e ju-e hteu leu hteu leu taˇ te chehˇ, na laiˇ na laiˇ taˇ te chehˇ, haˆ vaiˇ te haˆ vaiˇ te, haˆ kiꞈ haˆ moˆ, kiꞈ kiꞈ moˆ moˆ, vaiˇ chaweh te leh g'uiˇ k'ai. Oˇ k'o, g'aˇ hteꞈ g'uiˇ ve chaw chi k'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi maˇ hpehꞈ. G'aˇ hteꞈ ceuˉ g'uiˇ-oˆ. K'awꞈ nawˉ taˇ nyi, oˇ vuiˇ suhˍ gaˬ kuiˬ ceh ceuˉ g'uiˇ. K'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi, k'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi k'o vuiˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. K'o, heuˬ leh tawehˬ kuiˬ gaˬ kaꞈ taˇ jehˇ k'oˆ ve, jehˇ yaˇ maˇ heˆ sheˍ. Hk'aw hk'oˆ maˇ gaˬ ve ceh k'o taˇ jehˇ k'oˆ ve. Jehˇ yaˇ maˇ gaˬ k'o taˇ jehˇ, jehˇ kuiˬ g'a G'uiˬsha shawˍ teh piˇ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o g'a luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma lehˬ g'uiˇ g'a g'uiˇ k'ai ve hk'e hk'aw hk'oˆ lo maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi leh, aˉ lehꞈ hkuiˇ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Htaꞈ ma ve hpfuhˆ nyi ve le. Yawˇ paw sha ve yawˇ cawˬ ve htaꞈ hpfuhˆ nyi ve laˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ hpfuhˆ nyi ve laˇ, yawˇ ve venˇ htaꞈ hpfuhˆ nyi ve laˇ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na, maˇ taˍ ve, nyi ma haˍ ve, sheˉ lai ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hkawˇ a ponˬ nuˉ leh hpfuhˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve lawˇ taˍ ve awˬ miˇ ma lehˬ, a lehˬ hkuiˇ dawˬ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, chi k'o k'ai taˍ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 ka naˉ 18 te leh g'uˇ suhˍ lo, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, A sho-eˬ htaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ nawˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la htaˇ hk'e le oˇ htaˇ ceh tiˉ te aˉ leh chi beuꞈ maˇ te laˇ-oˬ ve maˇ heˆ. Chi beuꞈ nawˬ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve kaꞈ, nawˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˆ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve, nawˬ hui awˬ pon nawˬ hui maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tiˉ k'o cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo maˇ nyi mawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˇ hk'awꞈ nawˉ lo ceh hpehˇ baˬ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la htaˇ ve oˇ paˆ lo ceh tiˉ peuˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a yaw piˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ-a ve hk'e le tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ dawˇ tuˬ loˍ ve. Piˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13, Piˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ceˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ taˍ ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ taˍ ve, yawˇ paw sha taˍ ve, oˇ hk'a peuˬ yawˇ leuˆ baˬ ve, yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yawˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh che leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi-a leh g'uˇ suhˍ k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi-a leh huˉ-a ve a shaꞈ teꞈ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve aꞈ tehꞈ cawˇ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi teˇ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ-a ve chaw te k'o ponˬ gaˇ jaˇ leh ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ponˬ naˉ, ha lehˬ jaˇ ve chaw k'o k'awꞈ g'a gaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi chehˇ lo awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha hk'aˬ ma ma daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ, chiˇ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ nyi chi teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ nawˬ awˬ pon nyi ma naˬ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ taˉ laˇ. Taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ peuˬ. Naˆ hoꞈ jaˇ ve shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ peuˬ laˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon lehˬ mvuhˇ htiˇ la ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ tawˆ la-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ lo awˬ g'euˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ tehꞈ k'oˆ ve peuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la-o ve pa taw, taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi chehˇ loˬ. Taˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ guiˇ, taˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma taˇ haꞈ chehˇ loˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ ve ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo law taˍ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi leh hkawꞈ naꞈ riꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ le, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi tiˉ cawˬ mehˆ, awˬ leuˉ kaꞈ hkawꞈ naꞈ riꞈ cawˬ ve. Shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi ve awˬ leuˉ hkawꞈ naꞈ riꞈ cawˬ ve pa taw, awˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ hkawꞈ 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 awˇ k'o 24 hpehꞈ pa taw, awˇ hk'awꞈ gaˬ la k'o awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ leuˉ la leh, February ha pa awˬ hk'aw lo 29 nyi hpehꞈ la ve. Chi pa taw, chi hk'awꞈ lehˬ shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi leh awˬ leuˉ hkawꞈ naꞈ riꞈ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ peuˬ taˉ-oˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo awˬ nyi awˬ suhˉ 2021 hk'awꞈ ve k'oˆ ve, awˬ nyi awˬ suhˉ gu law taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai leh nyi ma haˍ k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma leh naˍ tehꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ gaˇ jaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Lawˇtaˍ lehˬ yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, G'uiˇ k'ai-oꞈ, hk'aw hk'oˆ lo hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'aw hk'oˆ lo gaˬ htaˇ hehꞈ, nawˬ hui luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai veuˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ mvuh kuiˬ G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ lo taˇ hpfuhˆ nyi. G'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi leh nyi ma pawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, 2021 hk'awꞈ ve 3 ha hkawꞈ 15 nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ lo nawˇ la peuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ hk'a lehˬ gu taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ htaˇ taˆ la taˉ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi puiˉ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve nyi ma haˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma ga taˉ la peuˬ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi ve ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ chi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te laˇ tuˬ sheˍ ve le naˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh dawˇ law ve awˬ hk'aw nyi ma pawˆ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ peꞈ laˇ pa laˇ sheˍ. Te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo k'o yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ puˍ awˬ pi, awˬ pa awˬ e, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ g'a yaw yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ maˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a dawˇ yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ponˬ laˬ peuˬ ve hk'e, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, a poˍ a pi teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha, shehˆ ha hkawꞈ chi ngaˇ nyi hk'a gaˬ ponˬ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'awꞈ suhˉ lo hk'aˬ nyiˇ nyi cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zuh la peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tanˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a leh yuˬ tawˆ leh awˬ leh hk'a gaˬ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ uiˍ laˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ leuˉ leh shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ hu teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ to chehˇ haˍ ve naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ gu chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ chi ma ma G'uiˬsha ponˬ laˇ peuˬ ve hk'e, chi teˇ hkui naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tu la tcuh laˇ-oˬ. Chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ luˬ la sheˆ la paˇ neˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hk'awꞈ piˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'aw lo teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. Ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ve, awˬ nyi awˬ ha teˇ hpaˍ ponˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi leh teˇ nyi ngaˬ hui bvuhꞈ veuꞈ k'ai chehˇ. Awˬ yanˇ daꞈ awˬ yanˇ daꞈ ve ponˬ k'ai peuˬ. Ponˬ k'ai, ponˬ k'ai, ponˬ k'ai, ponˬ k'ai peuˬ ve, nyi ma, nyi ma, leuˬ leh lawˬ chehˇ taˍ-oˬ. Awˬ yanˇ daꞈ ve nawˬ htaꞈ taˇ ponˬ k'ai piˇ. Ponˬ k'ai ve, ponˬ k'ai ve htaꞈ sheˍ laˇ jaˇ, sheˍ laˇ jaˇ. Chi beuꞈ g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ taˇ leuˬ piˇ. Awˬ yanˇ teˇ hkui leh htaꞈ ponˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ daꞈ hui awˬ hk'aw nawˬ taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi. Ponˬ k'ai ve, ponˬ k'ai ve htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Ponˬ k'ai, ponˬ k'ai, ponˬ k'ai, ponˬ k'ai peuˬ ve, nyi ma, nyi ma, leuˬ leh lawˬ chehˇ taˍ-oˬ. Awˬ yanˇ, awˬ yanˇ, nawˬ htaꞈ taˇ ponˬ k'ai piˇ. Ponˬ k'ai ve, ponˬ k'ai ve htaꞈ sheˍ laˇ jaˇ, sheˍ laˇ jaˇ. Maˇ dawˇ nyi leh ka te htaˇ awˬ yanˇ ponˬ k'ai. Awˬ nyi awˬ ha pa leh naˍ riˍ hui chi k'ai. Suhˆ cehˇ maˇ cehˇ hui ve awˬ hpaˍ hui suhˆ k'ai. Awˬ yanˇ leh awˬ yanˇ leh ponˬ k'ai geh jaˇ. Ponˬ k'ai, ponˬ k'ai, ponˬ k'ai, ponˬ k'ai peuˬ ve, nyi ma, nyi ma, leuˬ leh lawˬ chehˇ taˍ-oˬ. Awˬ yanˇ daꞈ ve nawˬ htaꞈ taˇ ponˬ k'ai piˇ. Ponˬ k'ai ve, ponˬ k'ai ve htaꞈ shiˍ laiˉ jaˇ.